Aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir iklo, kardom. Pini ilitum labangso alamjir pen le arju ponthu lonang. Labangso alamjir neliphan nangkelo ik abang alangli Sarhon Timung si neliphan nangkelo iklo. Aphrang Sarhon Timung pen Jilibon Ingtipi alanglitum aning chedok, aning chingsompik anlo. Bonta non an apor ke alangli Jilibon Ingtipi abang Sarhon Timung aphan o tekang puplo. Lasi labangso alamjir along neli kehirpon, kechokdamde, kelidamde do-an ke neliphan un-an pen nediya ponpo pusi nanglitum aphan ning chethe iklo. Lasi non abang ke alamjir le arju pon lonang. Oi ko, nangning thiri, ne nang arjulang, nang kaprek pen dokok ma? Non ke nephan important avedet he. Ne phone le nang call dun ta, nephan ke kam dolang pupo nang kethanji. Lapu loksi arnivang ta apor nangpedam bomlo. Ne kaprek pen dokok pu nephan nangchethan haihe nangnelo. Lam nangpaturi nephan, ahok alam nangchethan dak non. Ne ke bang ason kali. Lasi ne ke ahok alam chini ingtungduk. Mo chini-et aphi ke nangthan ta ale avelo. Non le nephan ahok alam nangchethan dak non. Halabangso pinso pen nang chingki ma chingki ke ma?